Owa. Sister Ki. Sister Ki. Ah, ẹ rre owa. Sister Ki. Sister Ki, ẹ rre owa. Sister Ki. I ma miẹn wẹ service ya na, ọ be mwẹ ya ma. Egbe ma rran mwẹ, mẹ ne egbe mwẹ je mwẹ, ya mu obọ mwẹ wa balọ mwẹ. Okay. Ọni miẹn wẹ te uwẹ rre period wẹ, menstrual pain, ọ wa worry wẹ na. Ọ ma, kọ. Mọ, kọ. Kọ. Ọ na miẹn wẹ, ke obọ ne u ya suẹn la owa nẹ na, ọ gha rrie owa ne u la owa. Vbọzẹ? Imẹ wa take you as my friend. Yeah. Your friend? Eh, na. You're not my boyfriend. Oh. We are just friends, yeah. Are you for real? Uh-huh. You ma take me as a friend. Okay, I tama ọre wẹ ne wẹ wẹ ne mẹ wẹ a date. Uwẹ okay, u kue yọ. So, wa rrie owa ne u la owa. Why ya kue yọ? Eva nọ the problem now. I agree to date you. Yeah. Vbene uwẹ ye na na, wẹ tie egbe uwẹ my boyfriend. Am I not capable? Ẹhẹn, evba ni mẹ kha na, you are capable. For the past 3 weeks, ẹ i ke nọ wẹ phone. I dee, I dee, I ma miẹn ekpẹlẹ mọ mi vbọ. Ma sorry, wo bọ wẹ. And you are my boyfriend. I tie egbe boyfriend nẹ. Oh, is it because of the phone? Ọ si ẹre ne ọ na sẹ owa ne u la owa. Exactly. I ma nẹ vbene u khian wa ẹdẹ ruẹ ye ye, because mẹ i sẹtin a mwẹ ẹkpo ya mwẹ ne ọ fi uvun, a mwẹ ma sa mwẹ ne ọ fi uvun. Leave the phone, I swear. Okay, okay. It's okay. Rhunmwuda ẹmwẹ phone, ẹmwẹ na wa phone. Eh, no, you need a phone. Okay. The phone wẹ gualọ nọ, the phone. Yes. Okay. I need an iPhone S. I think I will just manage that for now. Oh, I can manage. You mean you manage iPhone S? I can manage only that for now. Rhunmwuda, avbe ọse mwẹ ọkpẹ ne iran ke lu ẹre. Ọ i re 3 years iran ke lu iPhone S na, eba mẹ a do lu ẹre, na wẹ I khian manage ẹre. So, na do miẹn wa tie ẹbọ emwa ni ma lu ẹre, mẹ na sọn egbe na. Okay, okay. No problem. I'll get it for you. Thank you, baby. Thank you. Thank you. Thank you, baby. Baby, I'm not about. Do you really love me? Yes. I love you well now. How can you describe the love you have for me? Vbene I ya describe love ni mwẹ da wẹ. Exactly. Okay. Like, vbene I ya describe na hin, mọ phone, wẹ na gha SIM card. When without a SIM card, a phone is setting winna, ọni a phone ma gba. You can imagine that kind of expression. Rhunmwuda SIM card wẹ hin vbe life mwẹ. Uwẹ ma na rre life mwẹ na, ọ ma gba na. So you mean I'm the SIM card and you are the phone? Yeah, I'm the phone. I see. Well, no problem, no problem. In that case, I'll get you a phone. Since that one you want. Thank you, darling. Thank you. I'll just drop you. Ah, you want to drop me at home? I want to drop you in car key. Okay. Azu. Hey, yeah, well, let go of me. You work me now. And I'm here. iPhone S on the highway. Wẹ wa ya describe love. I describe ẹre, wẹ SIM card, mẹ na gha phone. Without a SIM card, a phone ma gba. But without you, a phone mwẹ gba, rhunmwuda China phone mẹ hin. A China phone, ọ get more than two SIM card, three SIM card. Eva na rọ winna. Three SIM card na rọ winna. A SIM card ọkpa na rọ winna. Ah, without you, SIM card mẹ wa gba, rhunmwuda China phone mẹ hin. Wẹ sẹtin work mẹ, leg over wẹ ye. Oh, baby. Oh, darling. Let's go now. Okay. You look good on this your outfit. Thank you, baby. Ukpọn na, 5000. Wẹ a hẹn na. Ẹ, te zẹgẹ mi daddy mwẹ ghe. Ide o. Daddy. Na o, wa miẹn 5000 mẹ. I zẹgẹ wa ukpọn na. Because money person ne gbe. Ẹ, wa sa. Ẹ, mi ya ye ba ba, ya ye wẹ, ya ho na de. Ẹ, ya wa se pọsi ya yo wa. Iwe mẹ, iwe wẹ bọ ni mẹ wẹ a. Iwe wẹ ya, do ni ye pa ga du na wẹ. Mo to ya ba ya, ya, ko to ya post wẹ ni do a de. Daddy, 200. Ko ya le mo to ya post wẹ ni. Ko post wẹ wa. Daddy, la wo wo na. Wo, la wo wo de, mẹ ne zẹgẹ wa do. Iwe ku wẹ na. A ti iwe ku wẹ, do post wẹ wa. Wẹ ya re ya ko ya na do a de. Iwe ku wẹ na. Kene a, u mẹ kele ma na eke. La. Daddy, wẹ rhie mẹ na. Ẹ tu mẹ ni wa, wẹ ni go rhie mẹ. Ya rhie wa. Ah. Egbe wo. Praise the Lord. A miẹn Osanobua sẹtin o. Kemwikemwi ne ọ rhie ru wẹ, u na mu Osanobua obọ, ọ ghi gba sẹ yọ. Sister Eki, e menstrual pain ne uwẹ vbe lọ vbe uwẹ ni, eh? Afianma dẹdẹ rre evba yeye, wẹ gha wẹ, wẹ bu mẹ a die owa, ne ima gba le ro yọ, ne ima gba mu fasting and prayer yọ. A wan mẹ, a rhie evbare, ọnii ma te dry fasting. Osanobua rẹn ru wẹ evba. Ya gha rre. Praise the Lord again. Hallelujah. Mẹ a rhulẹ sẹ service. Ṣé wẹ a rre? Ọ ma rhunmwuda menstrual pain ne ọ lọ wẹ ni. Wẹ vbene ọ sunu, ya vbe gu wẹ ya le ru yọ vbe church. Praise the Lord again. Hallelujah. All right. Osa ne ima ka vbiẹ o. Osa ne ima ka vbiẹ o. Kiko kiko ne eghian ya rhunmwuda. Osa ne ima ka vbiẹ o. Abi? Ẹghẹ nọ. Oh, huh? Choir master bo. A wẹ emwi 4:30, 5 hian ituọ ma ye rre. Wẹ na hu emwi yi? Ta ọmọ ne I ya gu uwọke ni. Chorus. Ọ wa vbe rre emwa nọ chorus, ah? Uwọke ni ne I obọ mwẹ ke dee, Osa ne erha mwẹ, ẹ gie emwi lọghọ mwa, ọba nọ te emwi ne ọ muẹn sẹ o. Erriọ nọ. Ta ọmọ ne I ya gu uwọke ni, uwọke ni ne I obọ mwẹ ke dee. Osa ne erha mwẹ. Oya, mistress. Good day. Sunday night, ya vbe mu church gbe ghe. Vbe wa ye sin? Ẹ dẹ gui, ẹ ra mwẹ nu. Wa mu, wa gie mu. Erha ma rẹn wẹ mwẹ choir practice vbe na. Iyo, yan te bi yan wa yi mẹ rre mẹ mwẹ choir practice vbe na. Ọ na wa gheghe mu iwinna mẹ. Imẹ kevbe iwinna ni fo, mẹ i ghẹ gogo. You don move. You don move. A wẹ choir practice 4:30, wẹ ya rre 5 o'clock. Dẹghe na hẹn ya close. Ẹ gui, iwinna ne ọ mu mẹ kpọlọ gbe. Erha ya mẹ ibiẹka ni rre. Iran rẹn, iran rẹn. Iran wo? Mẹ tobọ imẹ personally, ọ wa tama iran wẹ ne iran rre vbe na. Rhunmwuda, ma vbe wẹ gha isuẹ nẹ, eh? Wẹ gha kpe titas yọ vbe church, mẹ gha kpe bass yọ vbe. Vbe iran hiẹn nene wan? Ẹ o, ke mẹ na mu bass fua, iran ke vba suẹn nian. Wẹ nene wan? Mẹ gha rẹn usẹ Osa ne ima ga vbiẹ obọ. Oko ka rẹn. Èèyàn usẹ ban. That is my swear, my iran vbe de Sunday, iran tobọ iran. They are capable to do it. Okay. Me, I swear, first line na, then we chorus. Okay. Osa ne ima ga vbiẹ o. Chorus. Osa ne ima ga vbiẹ o. Ẹrriọ ya suẹ. Okay. Osa ne ima ga vbiẹ o. Osa ne ima ga vbiẹ o. Okay, si ọnii rae. Okay. Gẹlẹ second verse. Kiko, kiko, ne eghian ya kunu da. Choir master. Wẹ uwẹ na? Ẹgui. Erriọ ya wẹ ya wẹ nene wan. Ẹgui. Okay, ma like kiko, kiko, si ọnii rae, gẹlẹ solo. Okay. Ta omu ne iran ghe uwọke ni. Uwọke ni ne I ye obọ mwẹ ke. Ai! Choir master, vbe uwẹ yi? Emwa na uwọke ne uwẹ ghe. Iyọ, uwọke gbe. Emwa na hu uwọke. Uwọke ne uwa ghe vbe odọ, wa ghe dian. Ẹ o, ọnii ọ rhọmwa, ọ rhọ na, ẹ rhọmwa. Ọ ma. Choir practice close. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ma choir master, ẹ dẹ try, ẹ na vbe wa sack wẹ vbe church, la wa wa suẹn, ọ gu uwọke ni nọ rọ ni wa die fo, die fo. Baby, me are here. Ah, Oyese, what's up now? How are you? Yes, Oyo. Hey. Baby, where are you? I rrie marriage. Mẹ te ne uwẹ stroll sẹ dian. Ẹ o, baby, u ma rre ta. Imẹ marriage ni rhie mwẹ na. Marriage? Mẹ te wẹ ne ọ wẹ rrie marriage. Ẹ o, e marriage ọghe, e marriage ni mẹ rhie mwẹ na na. The person ọ khian wẹ the marriage, she's very close to me. I khian sẹtin fuck her up now, ọ sẹ vbe ne kankankan wa nọ. Baby, no, I can't, I can't. Ọ ma na, no wahala if you say so. But ya te wa take you out, te unu ma gba wa vbe te hang out, you know. Ẹ ma khian rre shopping. No problem, ya rre, ya rre ban, ya rre. Ya rre. Ẹ wa rre. That is, u ye the marriage abi? Baby, I was just joking. You understand it now? When I were now. I gha joke. Ọ khẹke ne uwẹ mwẹ by now. Wẹ vbe unu vbe yọ wẹ I want take you out. Wa lady. I know wahala na ati you wa. I was joking. No, we worry now. We are me right away. We are wala wa here we wa mi me. Me dey. All right, darling. See you soon. Ọzọ, o wẹ fian wẹ ne ghi a take you out, lady, you marriage. Azọ a de, ẹ ma ghi fi sẹ. Hey! E SIM card na vbe de yọ. E te iran de iPhone nẹ. E SIM card ni iran de iPhone S ni mẹ. Erriọ nọ. iPhone S on the highway. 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 Snapchat, here I come. Okay. Na already. Egbe o. Eko ni ba ẹmwa. La mwẹ o. Emwi sunu ne I te tama ruẹ. Wẹ gu kpọ. Ẹmwẹ ovbi ima, Ọmọbude. Ọmọbude. Wẹ wu. Iran wẹ iran vbe kua ya mistress. Iran vbe gba wẹ emwi ọdọ amwẹ. Iran wẹ I te do tama ruẹ. A tama ruẹ. Erriọ. Erriọ uwẹ họn. Udengbe. Ẹ ta wẹ sọ ẹ o. A wẹ ma sọ o. A wẹ sa mẹ da wẹ o da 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 da. Nene ọmọ ne ma vbe tie ne uwẹ ne ọ de wẹ de ma wa bọn vbe khian. Ẹ vbe wẹ ta mẹ, ne wẹ khian ta mẹ ma vbe. Erriọ uwẹ dia. Wẹ te wa mu agbo wa rria vbe na. Wa mu wa rria vbe na. Ha? Okay, rhunmwuda wọ biẹ, wọ biẹ mẹ, wa mu ọmọ da agbọn rria. A wẹ ya, ne uwẹ biẹ mẹ ma ma, ne ọ vbe na, vbe ma ni ye na, wa mu agbọn rria. So, vbe a mẹ, ọmọ uwẹ a rhie tọ tota dolo agbọn ye uwẹ, wa rhie, wa deba vbe agbọn vbe rria ẹre wa khian. A wẹ sẹ wẹ girlfriend kua mi sese church. Nẹmẹ, emwi ne mẹ wa. Da wa, da wẹ, ọ wẹ biẹ mẹ. Da wa, ne uwẹ bẹghe mẹ agbọn ma ni. Wa mu na rria ẹre obọ. Ẹ, wẹ ne te tama wẹ, emwi da te o. Ẹ, ya ẹ. Ma vbe gui, ma ka vbe gui ya. Wa khian. Ya. Arowa. Arowa o. Coming. Ah, baby. Sugar. How are you, Baba? Hello. Wow, wow, wow. Come, come, come. Hi. Wow, you look so sweet. Thank you, darling. Baby, I'm so happy to see you. Thank you. Wait, let me get it. Oh, yeah. My baby, yeah. Baby girl. Baby! Baby, I'm waiting for you. Baby, I am waiting. Sugar dada. Ah, baby. What's up now? Mi wa he wẹ sin. Okay, man. Ẹ na ma gha hian now. Who can take me out? Oh, ọghe nian na take you out to her. Yeah, who can take me out for shopping? Who can I dey for me? Ah, baby, ọna ma hin unu wẹ. How can you let it go joking now? One of our joking. I was joking with you. A man serious, you know. Baby girl. Like seriously, who we got joke? Ah. Who here ya dey me? Who here take me out for shopping? Who got joke? Joke for what? You understand? Baby. Like seriously, you were joking. I was joking, yeah. He called you what to tell marriage where he hammer ya take you out to work your hand. So you told me what to go joking, one marriage. So that was why I was also joking with you. Like seriously, girl, na give me leg over. Just like that. Who got joke? Yeah. Like Jokers Club. Like a gang joker. You were joking, FOS, leg back, just like that. FOS, leg over, just like that. FO ye ma. Girl, do me make you understand me, pa. We are we player we hin. Ya hama we mo the coach. Who heregbe? A coach me hin. You want to play with me? Go and come with me so to me. E boy na ya ku. Jokers gang. Who tell why you are ready mu we ya death phone yes me then. Who boy ke bo pa just like that. Wọ́n ní ọ̀nà ahian for us here. Ahian for us, we beg we go na there for us, we can so wa na no je mo can make a mistake. Really? Yeah. No. You know that they gbeme mu bu we adi wa. Oh. Mo gbe me leg over. Thank God who one who were wrong, no matter to where mo adi. Now, leave my house. Just like that. Are you stupid? Leave my house. iPhone S, no! Will you leave here? iPhone S! You want me to force you? iPhone S! iPhone S, oh no! iPhone S, oh my God! iPhone S, oh my God! Leave here! Oh my God! Oh, as well we here say, man, we don't come and buy one. It's too small. Nonsense. Mummy, eti ẹ na, eti alasọ, eti ẹ na, mummy la wọ ẹko, mummy la wọ. Ai, mo ye la wo ye, iyo ni sẹ la wo ye. Iye la wo, iye nọ, iye nọ, ire nọ, ire nọ, iye. E post man na, e post man. Daddy Bowa. Madam, madam, what? Oh, Daddy Bowa. What, what? Pardon, ma. Ya ighe ovbi mwẹ na. I ma kini ya wo wo Ẹdo. Ovbi mwẹ? Ọmọbude. Ọmọbude. Ọmọbude wo? Ọmọbude. Baba. Lare. Wo, mi ọmọ. Ẹ lọ pa ete wa dun. Ọmọ mi ò wẹ̀ ya kàn lè wá ẹ. Wọ́n sùn náà, madam. Wẹ ne ọ yu mwẹ keke ne ọ vbiẹ go mwẹ. Daddy, ọ vbe do kpa ima gha rrie all night. Ma i gha ru church. Ọmọbude na wẹ ne I suẹn ya yọ. Yes. Ẹ na wẹ ne okhuo vbe sẹ okpia ya yọ, wẹ ne I suẹn, ne I suẹn, ne I suẹn, ọ na kọ vbe hẹ na kẹ mila. Daddy, ma ghi si ye oko wa. Ọmọbude na wa bẹni, Ọmọbude na wa bẹni, wa vbe ni, ọ na wa te skirt vbe mu. Mẹ i ghe emwi uzi. Aziwọ. Yan bu ẹghẹ. Aziwọ. De nọ uzi. Uyi. Ẹhẹn. I ma ghi emwi ne ọ i sunu wa ni, mẹ ghi sunu wa ikpẹ ni. I ghi vbe na wi ya wa, I ma ghi nọ ya sunu ẹ. Aziwọ. Ọmọ wa rre church ni, ọ na. Wẹ te lẹ kpa ni force wẹ, ni force wẹ kpa church. O daddy, ọ ma wẹ to force mwẹ, ọ wa si mwẹ, ọ wa si mwẹ, ọ khian te si mwẹ bolu, a wẹ ne I suẹn ya yọ. That one no go go ya ya yo ye ke outside church. Bẹẹ wẹ, ọ vbe aro ọriọn, de aro ọriọn, u gha mẹ wu yo. Mẹ i nọ ya sunu ẹ. Emwi na la egbe ma fi werriẹ. Emwi na ghi vbe de, emwi na sun, wẹ, emwi na sun. Aziwọ. Eh? Ọ vbe wẹ ta unu na. O gua fi. Ọ na kẹ na sẹ pastor mẹ egbe na tọ. Pastor, ọna ẹmwẹ ne uwẹ ta. Ọna ẹmwẹ ne uwẹ khian ta yọ. And wẹ mwẹ tobọ mwẹ pastor. Mẹ pastor ma kpọlọ wẹ. Ye ti ka mẹ nu ya kpọlọ ẹko nia, a wa wa. But ẹ te mẹ ya kpọlọ mẹ ye, ọ rrie wẹ na o. Ebi ko na, ọmọ nia, ọmọ na wa, but ẹ ma wa kpọlọ ẹko. Pastor, ọna ẹmwẹ ne uwẹ ta. Ori owẹ ya rrie owa. Wẹ nọ kpalẹ egbe ladian ya. Ah? Wa rrie church. Wẹ na kpalẹ egbe ya rrie ọdẹ. Ọrọ orhiọn kherhe, ọ miẹn ọmọ na. Ne ọ miẹn ẹghẹ ọnii na, wa rẹn vbene uwa wẹ, uwẹ ko guẹ. Ẹrọ orhiọn, evba i ghe owẹ a kue nẹ, owẹ nọ rre emwi yo emwi. Ah, Daddy. Ẹ ya rre owa. Ẹ ma ta. Wẹ ma ta. Pastor, na emwi ne uwẹ ta. Eh? Emwi ne uwẹ ta na dian unu na. Wẹ mọ kunu wẹ. Ẹ ma ta. Ovbi ọmọ wọn nian. Ẹ, a tụ kpa mọ, a tụ kpa mọ so. Wẹ mọ wẹ a. Wẹ mọ wẹ a. Mọ rre wa rre ke a. Mọ ka mu ya so ya yo. Daddy. Why dey cry here? Daddy, ọna emwi ne u preach, ọna emwi ne u preach, ọna emwi ne u preach. Ẹrọ mọ wa ria. Mẹ preach, mẹ preach ka mu wẹ ya so ya yo. Ne ọ miẹn ẹghẹ ọnii na, wa rẹn vbene uwa wẹ, uwẹ ko guẹ. Ẹ ya rrie owa. I rhie a rrie owa. Khian. Ọmọ gbua. Ọmọ gbua, ọmọ gbua. Ọmọ gbua, ọmọ gbua. Ha? A wẹ a, wa mu church dia. Wa, ike ya kule ma members kua church de. Ha? Ọmọbude, wẹ ye gha mu kọ ne Ọmọbude. Ọ mu kọ ni. Then, common 50 naira condom, ma ti ya gbe, no wa sa yọ. Ogbọ la o. Ogbọ condom, common 50 naira condom. Una tuẹ yu wẹ, àwọn nẹ nia, you don take it now. Wa gha wẹ na. Baba, rhunmwuda ne I je na rre emwa ban nọ. I je na rre emwa, ya gbe. I ma tọ ni lele. Mo de sume, sume. Báwo la bọ̀? Ẹ bọ̀ àgbò, wọ́n yìí pẹ́ my church. Praise Lord. Hallelujah. Bọ mẹ wẹ ta yẹn ti bọ na nia, ni ka ta sin, wa le, wa make sure wa fi members ya the church, wa wa. Yes. Wa bọ church ya họn na re. A yẹn ti bọ na nia. Wa rọ ọnọ give testimony. Ọni, Daniel Kisu bọ. Ya, ne saba ọnọ wa, wa rọ na ya ta. Saba ya họn. So, arọ, ọ kpaegbe na, de vbe rọ wa gia zobọ. Kparema. Mẹ testimony ha ta. Ẹhẹn. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. I ke sẹ church na. Kọbe na miẹn measure ke mwẹ, ẹkun ya balọ mwẹ. Una, u da suẹn church na, yo, wa mobọ mwẹ ke wa mi, wa mobọ mwẹ ke wa balọ wẹ. Ọni wẹ, ko wẹ ni, ẹ ma se. Ẹo. Vbe ye na nia? Kọbọ ne ovbi wẹ ya na erhunmwu mẹ, a wẹ deliverance ne uwa. I ghi mobọ mwẹ, ọ ru ke a na, mẹ mobọ mwẹ. Mẹ ne mẹ shopping wẹ. Hey! Hey! Ọ ye pastor. That is, wẹ, ọ ka khian wẹ mẹ shopping wẹ ni. Ọ na testimony uwa, ọ na pray uwa. Ya deliver uwa. Ọ na deliver wẹ na, wẹ ye mẹ shopping na. Over 3 months now. Hey! Daddy. Baba. Unu ẹre a gu ẹguan. Baba. De, wẹ kere ku ọmọ yọ. Mọbude. Mọbude, wa mu church dia, Mọbude. Ẹ wẹ, ọ ma wẹ mẹ to ape de ne, ẹ gu ọmọ wẹ ya rre ne owa. Iyo ma wọ ni, ayra ma wọ ni. Na ẹ ba de. Ah, Mọbude. Wẹ ye na nia. Uki a na ma miẹn mẹ yọ mẹ so ape na. Ẹo, 3 months belle. Ah, Mọbude. Ọ mu church dia. Wẹ gbọ wẹ, Mọbude. Wẹ gbọ wẹ. Ọ da wa ye de, ọ ke da wa ye de. Why you have church there? Lazy. Why you come here, Mọbude? No, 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 why you come here, come here? So, the one here, you go. Ise, come to Ruaka, na, egbe, Mọbude. Wa, we, ahu, na, we, kodo. De, a mẹ fẹ, wa, we, fẹ, wa, sa, yo, egbe. O, we, si, amwa. Pastor, please. 3 months belle. Don't wait. Mọbude. Eru wẹ hia. Apa ko ne egbe so, egbe so, ya, wa ni. Tell me, tell me. Ọmọ mẹta ẹ mọ ya yi. Baba, baba, ọ ni, o vbe ni. Wa dia, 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 dia. O ya. Ale. Wa nya kọ. Uwẹ ko na. Ko nẹ. Wẹ vbe rhie anu agbe. Wẹ vbe rhie anu agbe. De, Mọbude kere ikhuo ọmọ nọ. Wẹ na bu ẹre ya na mẹ, oya ikhuo ọmọ obọ. Emẹ zape. Uke ya bọla ka. Wa ye, wa ye vbe wẹ na. Ẹ na ru ye wẹ. Iran ghi bu. Emwi ne u miẹn mwẹ tama, tama wa so, tama wa so, ne wa kpa, wa ya wu igho dọ, ẹ de gbe ya church na. Uria, uria gbe. Ẹ kí ni ẹ ma de ma. Giving her a belle. He has given her a belle. Daddy, ma tama wẹ. Tama wẹ dẹrriọ na, wa ya mwẹ shi. My eyes. Wẹ, ẹmwẹ na wa ghe gbe ra wa, church wa ria. Just see your man church. Zip and sealed. Wa na nia.